Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртиын карантинэ ворсаськем адямиосты эскерыны кутскизы. Соос шаерамы али 5000 пала. Элькунысь вань дышетон учреждениос вуоно арняысен каникулъёсы потозы, нош али студентъёслэн сессизы мынэ. Гуртоос бусы ужъёслы дась. Лымшор ёросъёсын ог-кык арня ортчыса кизьыны потыны малпасько ни. Волонтёръёс огазеяськизы кулэяськись улосчиосмылы юрттон понна. Нимысьтыз саклык арлыдоослы. Нош Удмуртиын карантинэ ворсаськем адямиосты эскерыны кутскизы. Соос шаерамы али 5000 пала. Рейдэ потазы Роспотребнадзорысь ӧнерчиос но полиция. Та кышномурт 20-тӥ южтолэзе кунгож сьӧрысь берытскиз. Со нуналэ ик улоннияз карантинэ ворсаськиз. Туннэ куатетӥ нуналэз ни. Кышномурт оскытэ, квартираысьтыз одӥг пол но ӧз на пота. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос валэктӥзы, 10 нунал ортчыса со доры эмчиос вуозы, коронавируслы анализ басьтозы. Шаерамы карантинэ ворсаськемъёс 4930 мурт. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос ваньмыз доры уз, но бадӟым люкетэз доры одно вуозы. Нош квартиралэн кузёез дораз ӧз ке луы, сое полиция утчаны кутскоз но режимез тӥясь адями административной кыл кутон улэ кыскемын луоз. Штраф 1000 манетозь. Но та адямилы луыса мукетъёсыз коронавирусэн черлазы ке, соку уголовной кыл кутон чакламын. Нош Кун Дума кышкыттэмлыко югдур вакытэ эмъюм но тӥрлык дунъёсты улӥын возён сярысь кат кутӥз. Та катлы луыса Россия кивалтэт эпидемия яке кышкытлыко югдур дыръя 90 нуналлы эмъюмъёслы тужгес ичи дун юнматыны быгатоз. Ужкагазъя дунъёсты чакланы луоз производитель бордысен вузкарись дорозь. Выль кат умоен лыдъямын ни Федерация Кенешын. Нош Ижкарысь, Сарапулысь но Воткаысь но Глазкарысь эм удысын ужасьёслы выль юрттэт чакламын. 500 сюрс манет басьтозы вузъёсты йылпумъян но каръёсысь кун больницаосы ужаны интыяськем врачъёс. 300 сюрс манет чакламын шор-ёзо дышетсконниосын тодон-валан люкам ӧнерчиослы. Та юрттэт чакламын туэысен. Ватсалом на, ар кутсконлы Удмуртиын 145 врачъёс но 1000 пала шоро-куспо персонал уг тырмы вал. Элькунысь вань дышетон учреждениос, школаос, училищеос но вузъёс вуоно арняысен каникулъёсы потозы. Со арня ӵоже кыстӥськоз. Нош али УдГУысь студентъёс, кылсярысь, экзаменъёс но зачётъёс сёто. Эскеронъёс ВТС-ын онлайн амалъя мыно. Туннэ мыным кулэ луоз гожтыны экзамен ӝытазе. И Удмурт кун университетысь дышетскисьлэн Андрей Клабуковлэн сессиез кутскиз. Студентъёс экзамензэс онлайн амалэн сёто. Андрей уг ваты, юанъёслы валэктон шедьтэ интернетысь, шпаргалка гожъяно ӧвӧл ни. Сессия сдать-ны дистанционно, со капчигес, озьы ик учкиськод тон интернетын, ну, валэктонъёсты, и мукет ласянь учкиськод ке, со пыр ик тыныд со мынэ плюс, потому что тон утчаськиськод интернетын сыӵе кыӵе ке но валэктонъёсты, тон лыдӟиськод соосты, и тон пыр ик мургес валаны кутскиськод со предметэз. Адӟиськомы татын темаез, собере пӧртэм юанъёс, лекционный занятиос тыремын, но татчы ик студентъёс келяны быгато асьсэлэсь ужзэс. Удмурт кун университетлэн аслаз дышетон порталэз. Ӵапак татын котькуд студент дорысь ужъёссэ быдэстэ. Котькуд нунал, кыӵе предметъёс чакламын вал расписанияз, соя дышетӥсьёс тыро асьсэлэсь заданиосэз, собере гожто, кыӵе нуналлы сое быдэстоно. Со одӥг ласянь туж капчиятэ дышетӥсьлэсь ужзэ, угось али мон адӟи, мынам, шуом, ньылетӥ курсын студентъёсы ваньмыз сямен быдэстӥзы ни тестъёсты, мыным эскерыны кулэ ӧвӧл соосты, кыӵе баллъёс котькудӥз бича, компьютер сое ваньзэ ачиз адӟытэ. Ещё какие версии? Так, общее положение. Удмурт кун университетын 2000-тӥ арысен дистанционной дышетонъя центрзы ужа. Дышетӥсьёс татын онлайн занятиос нуо. Кызьы соос ортчо, учкиз туннэ Кун Кенешлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Невоструев. Вы контролируете, они были, смотрели этот материал? Вот, пожалуйста, да, вот, пожалуйста, здесь я вижу, вот на первый тест, да, вот у них ответы, вот, пожалуйста, на второй тест. То есть на каждый тест вот они получают. А тут вот эти крестики, значит, прогульщики, да? Нет, это неправильный ответ. Нокыӵе капчиятонъёстэк, верало дышетӥсьёс. Та угетын ваньмыз адӟиське: кӧня кузя онлайн лекциез кылзо, кӧня дыр куспын ужзэс быдэсто. Вот туннэ университет тоже, шуом, современный асьмелэн, если азьло ке таӵе библиотекаез но ӧй вал, и сыӵе возможностез но ӧй вал, али вань соослэн возможность дистанционно дышетыны студентъёсты, и вань формаос, шуом, ку преподавательёс татын кабинкаосысен дышето. Нош вуоно арняысен элькунысь университетъёс, соосын валче школаос но училищеос, шутэтскозы. С приказом министра Минобразования мы, университет, студенты дневного, всех форм обучения будут находиться в этот период на каникулах. Образовательный процесс, и в том числе в дистанционном формате, вестись не будет. Нош бӧрысь, 6-тӥ оштолэзе, студентъёс выльысь дышетсконзэс азьланьтозы, тазьы ик дистанционной амалъя. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Сюрес лэсьтӥсьёс ужзы борды басьтӥськизы ни. Соосты кема возьмазы Дэри ёросысь Постол черкогуртын. Татын ужъёс Удмуртиысь транспорт огетэз азинтон программая мыно. Постолэ нуись сюрес ньыль пӧлысь одӥгез луэ. Постол черкогуртозь сюресэз 1912-тӥ арын лэсьтӥзы. Со дырысен рос-прос выльдон ужъёс татын ӧй вал. Тулыс сӥзьыл сюрес ветлонтэм луэ. Со луыса ик Ипат автобус маршрутсэ но ворсаз. Табере татысь калыкез ужбергатӥсьёс но вайо. Но югдур воштӥськыны кулэ. Кылем арын татын сюреслэсь нырысетӥ люкетсэ лэсьтӥзы. Кыкетӥ люкетэз борды кутскизы тулыспалэ, интыязы ву гумыосты. Нош асфальт вӧлдозы пӧсьтолэзе, ужъёс йылпумъяськыны кулэ коньывуон толэзёзь. Туэ шаермылэн лымшор ёросъёсысьтыз гурт возёсъёс бусыосы вазьгес потозы. Али чакламъёсъя, оштолэзе. Лымы трос ӧй вал, мос ӝог кӧсало но тӧлӟо. Алнаш ёросын кизён ужъёслы 90 процентлы дась ни. Борис Петров азьланьтоз. Алнаш ёросысь «Прогресс» возёсын уж пӧзе. Татын ӧнерчиос техниказэс тулыс бусы ужъёслы дасяло. «Прогресс» Алнаш ёросъя техника ласянь тужгес но бусьтыр возёс луэ. Тракторъёс гинэ 40-лэсь трос. Пыр-поч эскерыны но шекъёссэ тупатыны кылиз на тямыс техниказы. Кылем арын «Прогресс» выль кизён огъет басьтӥз. Та техника бусы ужын ассэ ӟеч возьматӥз. Соин туэ нош ик выль комплекс басьтӥзы. Дуныз 6 миллион манет ке но, пайдалыкез шӧдскымон. Комплексэн ужан кык адями сяна уг кутӥськы. Если мукет посевной комплексъёс шуод ке, азьло вуж техника, вуж комплексъёсы кутӥське вал ог дасо адями. Татын одӥг тракторист да одӥг шофёр, зерно нуллӥсь, и всё. Ужасьёс арысь аре кулэсмо, пенсие кошко, пересьмо. Соин ик вот малпаськом, кызьы ке но потоно таӵе ситуациысь. Озьы ик гурт возёсын ю-тысь куасьтонъя выль огъет но лэсьтыны чаклало, вужъёсыз ужзэс уг вормо. Музъем кӧсаз ке, лэсьтӥськон уж борды басьтӥськозы. Нош урожайзы бадӟым, верало татысь ӧнерчиос. «Прогресс» эштосын 3000 гектарлэсь ятыр музъем вылын ю-тысь, кукуруза, одӥг аръем турынъёс но рапс будэто. Кидысъёс дась ни. Озьы ик мусылал но басьтэмын, музъемез узырмытыны 4 миллион манет висъязы. Удобрениемы аммиачный селитра 200 тонна дасямын, 230 тонна сложный удобрениемы вань ини, со туала арлы тырмоз шуыса, подкормкалы ещё ваём дыр али. И ӟег сӥзьыл кизьыкумы нош басьтӥськом удобрение. Туэ тросгес йӧл кыскиськом, уксёмы потӥз но, тросгес басьтӥмы удобрение бордысь, всё равно урожай больше луэ шуыса. Алнаш ёросысь эштосъёс 90 процентлы дась ни бусы ужъёсы потыны. Туэ чакламын тросгес рапс кизьыны. Туннэ самый востребованный, самый модный культура шуод ини, потому что дуныз но солэн юослэсь намного больше дун сёто. Соин ик, да и этот, мар лэсьто вал ай солэсь? Жмых лэсьто, рапсовый жмыхен йӧл будэ. Соин со. Да. Вӧйзэ но дуноен басьто солэсь, и кыле хозяйстве рапсовый жмых. Туэ Алнаш ёросысь гурт возёсъёс бусыосы кылем арен ӵошатыса 10 нуналлы вазьгес потыны чаклало. Уго лымы трос ӧй вал, муос ӝог кӧсало, тӧлӟо. Чакламъя, татын 16-тӥ, 17-тӥ оштолэзе кизён ужъёсты кутскозы ни. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Вутучон вакытэ муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссылы элькун кивалтэт кӧня ке куронъёс пуктэ. Одӥгез — кузётэм тыметъёсты нимысьтыз чакласа возён. Шаркан муниципал кылдытэтын 20 тыметъёсы пӧлысь куатез кузётэм луо. Котькуд ар кышкытлык кылдыто Билибысь но Шонерысь прудъёс. Кылем арняе Шонер гуртысь чыпетэз нуыны кутскиз ни вал. Светлана Добрякова азьланьтоз. Ортчем арняе Шаркан ёросысь Шонер гуртысь чыпетэз ву кырыны ӧдъяз ни вал. Гуртоос люкаськыса та интые сюй ворттӥзы, вузэ лэзизы, чыпет пушкысь висъетъёссэ басьтӥзы. Но таин кышкытлык ӧз быры на, ӝоген бусыосысь, сикысь ву васькыны кутскоз. Кышкыт луэ та пруд соку, куке сикысь сюй, это, лымы вырӟе. А таӵе марымъёс дыръя, потому что Шурысь, Шарканкаысь, Былипкаысь татчы со уг пыры, та чисто родниковой гинэ, сикысь вырӟе ке, если зол ӝог шунтэ ке лымыез, соку вот кышкыт, тӥни та может переполниться и, это, вылтӥз бызьыны ву, соку кышкыт, может кырны шуса. Та сюрес гуртоослы кулэ, со пилорамае вуттэ, нош отын калык ужа. Шонер Шаркан гурт поселение пыре. Та тыметэн ӵош муниципал кылдытэтлэн 20 прудъёсыз, куатез кузётэм лыдъясько. Соослы та вакыт бадӟым саклык. Вань уж ас кужыменызы быдэстӥське. Нимысьтыз сыӵе администрациос уксё уг висъяськы, нимысьтыз статьяос ӧвӧл, но сыӵе ужлы ми кылдытӥськом нимысьтыз сыӵе аварийной комиссиос, кудаз пырисько предприятиос, кудъёсызлэн вань котькыӵе техниказы. Ми тодматӥськом со ужъёсын соосты, тодматӥськом, кыӵе ужъёс нуыны кулэ луоз, если, шуом, тымет кошкыны ӧдъяз ке. Шонерын та тыметлы быдэс гуртэн кузё кариськемын, дэмен чакласа возё. Уката ик гужем та интызы чидонтэм луэ, шуо. Тымет котырын ӵуж-ӵуж италмас будэ. Гуртысь егитъёс ярдураз мунчо пуктӥзы, татын пӧртэм шулдыръяськонъёс ортчыло, пыласько. Нош 50-тӥ аръёсы ай Раиса Осотова та интыын колхоз кунянъёсты возьмаськом вал, шуэ. 80-тӥ аръёсы колхоз кивалтӥсь татчы тымет чыпыны косӥз. Туж шулдыр гужем луэ. Кажной ар юсьёс пуксьыло. Пиналъёс Шарканысь учкыны особенно юсьёсты ветло. Туж интересно. Туж шулдыр. То кык пар, то сизьым кузя луо, то тямыс кузя луо. Пи но одӥг аре поттӥз, но оконя вал. Нош кӧня чорыгез луэ, шуо. Тани йӧ шуназ ке, татын векчи чорыгъёс, куатьтушъёс люкаськыны кутскозы. Пиналъёс соосты ас лэсьтэм сакъёсынызы котькуд ар кутыло. Туэ но озьы ик луоз, уго 40 ар куспын тымет котырын йылолъёс но кылдэмын ни. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиын сизьым выль нылпи сад усьтӥськоз. Озьы покчи пиналъёслы ватсаса 900 пала инты кылдоз. Но вань кулэяськонэз ворсан понна со тырмыт ӧвӧл на. Али шаерамы нылпи садъёсы черодъёсын 3000 семья сылэ. Нылпи садъёслы тужгес бадӟым кулэяськон Ижкарын но Дэри ёросын. Кызьы пусйиз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов Кун Кенеш азьын вераськыкуз, али яслиослы шаерысьтымы 80 процентэз пиналъёс ветлыны быгато. Кылем ар ӵоже та лыдпус 10 процентлы будӥз. 2024-тӥ арлы вань пиналъёслы тырмымон интыос лэсьтэмын луозы. Алнаш ёросын нылпи садъёсы кулэяськонэз быдэсак ворсаны чаклало ни та арын. Кылем арын пуктыны кутским ми ясли-сад, сдать каремын вал со туэ январе, и туэ тоже кыкетӥ ясли-сад пуктыса, ми полностью уже кошкомы очередьёсаз детский сады. Озьы ик сдать каремын вал лыжный база, Сельский Мигран пуктэмын вал со, и туннэ Алнашын вань условия, вань заниматься кариськыны спортэн. И кылем арын итогъёсты подводить карыса, Алнаш район басьтӥз куинетӥ инты Удмуртской Республикаын, кудӥз ке заниматься карисько спортэн. Ижкарысь ас мылкыдчиос йырез узыкмытӥсь суретъёсын герӟаськем ялонъёсты шараяны тыршизы. Наркотикъёслы пумит десант Ижкарысь Индустриальной ёросын ужаз. Мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, кун служащийёс но полиция йырез узыкмытӥсь суретъёсын герӟаськем ялонъёсты шараязы. Но соосты буян быдтон азьын туспуктыса келяло полицие но Роскомнадзоре. Отын ини улонлы но тазалыклы кышкытлык вайись контентэз пытсало. Та ужлэн кулэлыкез сярысь верало лыдпусъёс. Миым Ижкарын наркотикъёсын герӟаськем катэз тӥян 615 учыръёс пусъемын пиналъёс пӧлын. Нош та лыдпус трослы уногес луысал. Уго закладчикъёслы ӵектэм капчи коньдон гочатэ, верало рейдэ потэмъёс. Нош быдэс Удмуртиысь волонтёръёс огазеяськизы кулэяськись улосчиосмылы юрттон понна. Нимысьтыз саклык арлыдоослы, кема дыр ӵоже пӧртэм висёнъёсын курадӟись муртъёслы. Добрый день, Таисия Яковлевна. Добрый день. Я Анастасия Иванова, являюсь волонтёром. Макарон, кеньыр, йӧл, нянь, сакыр — басьтэмын ваньмыз, мар куриз та арлыдо кышномурт. Солы 79, нош кузпалызы 83, огназы уло. Коронавирусэн сэрен ураме потанлэсь возисько. Чапак таӵе адямиослы ик чакламын волонтёръёслэн юрттэтсы. Кыӵе телефон номеръёсъя соос доры вазиськоно, адӟиськоды экранысь. Ватсалом на, волонтёръёс сиён-юон ваем сяна басьтозы эмъюм, вуттозы газет-журналъёс но гожтэтъёс. Котькудӥныз ас мылкыдчиен сое волонтёръёс радэ пыртон азьын кенешо тазалыкез утёнъя министерствоын но Роспотребнадзорын. Кинлы ке юрттыны потон азьын солэсь одно тазалыксэ эскеро. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Вылез адӟытонмы эфире потоз ог дышем дыре. Ӟеч луэ.